Sādhu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ, catusaccaṃ pakāsesi vandāmi taṃ mahāvīraṃ. Etena saccavajjena mārā palāyantu sabbe upaddavā vinassantu, sabbe antarāyā vinassantu, sabbe rogā vūpasamentu no. Eso no satthā tathāgato lokānukampaṃ upādāya paṇidhānato paṭṭhāya samatiṃ sappāramīyo pūretvā yāva vessantārabhāvo tāvakā taṇhā datvā pāramī kutaṃ gahetvā tato cavitvā tusitabhāvane nipatitvā sannipatitehi dasasahassacakkavalāvāsīhi devehi kāloyante mahāvīrāti. Evamādinā āyācito tato cavitvā sākyarājakule nipatitvā dasamāse paripuṇṇe mātuguttānaṃ ugghosito nikkāmitvā sampaṭicchāto uttarābhimukho satthā vītihārena gantvā dasasahassalokadhātuṃ volokento atanā uttaritaraṃ apassanto akohamasmiṃ lokassa seṭṭhohamasmiṃ lokassa seṭṭhohamasmiṃ lokassāti. Āṭikaṃ āsabhivācaṃ nissāretvā sampattiṃ anubhavitvā ekuṇātiṃ savassā nikkhārāvāsaṃ ajjhavasitvā cattāri nimitāni disvā mahāsampattiyo pahāya mahābhinikkhamanaṃ nikkhamitvā anomāya natiyā tile pabbajitva utumparavāne sapaññāni mahāpadhānaṃ padahitvā visākhaponnamayaṃ sujātā ñātīnaṃ madhupāyāsaṃ sampaṭisitvā neranjarāya natiyā tile paribhuñjitvā neranjarāya suvaṇṇapāṭiṃ pavāhetvā sālavane divāvihāraṃ katvā sāyanhasamaye sotthiye nadinnā aṭṭhadinnamuttiyo gahetvā devatāhi alaṅkatamaṅgena jayabodhirukkhamūlaṃ upagantvā dinnāni santharitvā naṭṭāvimaṃ pallaṅkaṃ nabhitissāmi yāvameva anupādāya āsavehi cittaṃ vimuccissatīti. Paṭiññaṃ katvā pācīnadisābhimukho nisīditvā suriye atthaṅgamite yeva mārabalaṃ vidhamitvā pallaṅkaṃ pūjitva ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimokkhāya satiṃ upaṭṭhapetvā dīghaṃ assasissāmi. Dīghaṃ passasissāmi. Rassaṃ rassaṃ passasissāmī ti pajānanto sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmi. Sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmi. Passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmi. Passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmi. Pītipaṭisaṃvedī assasissāmi. Pītipaṭisaṃvedī passasissāmi. Sukhapaṭisaṃvedī assasissāmi. Sukhapaṭisaṃvedī passasissāmi. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmi. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmi. Passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmi. Passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmi. Cittapaṭisaṃvedī assasissāmi. Cittapaṭisaṃvedī passasissāmi. Abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmi. Abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmi. Samādahaṃ cittaṃ assasissāmi. Cittaṃ passasissāmi. Vimocayaṃ cittaṃ assasissāmi. Vimocayaṃ cittaṃ passasissāmi. Aniccānupassī assasissāmi. Aniccānupassī passasissāmi. Virāgānupassī assasissāmi. Virāgānupassī passasissāmi. Nirodhānupassī assasissāmi. Nirodhānupassī passasissāmi. Paṭinissagānupassī assasissāmi. Paṭinissagānupassī passasissāmi. Evaṃ sabbesaṃ samathakkammaṭṭhānānaṃ Buddho bhūtaṃ ānāpānasati kammaṭṭhānaṃ sikkhanto asallīnaṃ viriyaṃ ārabbhanto upaṭṭhitasato appamuttasato passaddhi kāyo asāraṭṭhakāyo asādhāraṇakāyo samāhitacitto ekaggacitto vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekaccaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharitvā vitakkavicārānaṃ upasamāya ajjhattaṃ samphassādanaṃ cetaso ekotibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhiccaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharitvā pītiyā ca virāgā ca upekkhako ca viharitvā sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃveditvā yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharitvā sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassatomanassannaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhā satipārisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharitvā evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyotate anaṅkane vigatupakilese mutuputte kammanīye ṭhite āneñca pate pubbe nivāsānussatiñāṇāya cittaṃ abhininnamento tassāratiyā paṭhame yāme sohaṃ amutrāsiṃ. Evaṃ nāmo evaṃ gotto evaṃ vaṇṇo evamāhāro evaṃ sukhadukkhappaṭisaṃvedi evamāyuparisanto so Sugato chuddho iddhūpapanno ti. Sakkāraṃ sauddesaṃ ekajātātikaṃ anekavihidaṃ pubbenivāsaṃ anussaritvā tassā yeva rattiyā paṭhame yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anāgane vigatupakilese kammaniye ṭhite aneññapadesatānaṃ catupapātañāṇāya cittaṃ abhininnāmenti. Ime vata bhonto sattā kāyatuccaritena samannāgatā vacītuccaritena samannāgatā manotuccaritena samannāgatā ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikammasamāṭṭhānā te kāyassa bhetā paramaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ niriyaṃ upapannāti. Ime vā pana vata bhonto sattā kāyasuccaritena samannāgatā vacīsuccaritena samannāgatā manosuccaritena samannāgatā ariyānaṃ anupavādakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikammasamāṭṭhānā te kāyassa bhetā paramaraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannāti. Iti dīpena cakkhunā visuddhena atikkanntvā mānusakena satte phasitvā ca vāmane hīne paṇīte suvaṇṇe uppanne sugate dugate yathākammūpake satte pacchānitvā tassā yeva rattiyā pacchime yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅkane vigatupakilese mutubhūte kammanīye ṭhite aneññapadesatānaṃ tejapate āsavānaṃ khayañāṇāya vipassanācittaṃ abhininnamento. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarā-maraṇa soka-paridevadukkha-domanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarā-maraṇa soka-paridevadukkha-domanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Sabbe vata bhonto saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe saṅkhārā anattāti. Evaṃ punapunaṃ paccayā kāracānanacittapuppakaṃ tilakkhaṇavipassanaṃ mahāvajirañāṇasaṅkhātaṃ vipassanāñāṇaṃ uppādetvā anulomañāṇaṃ patvā tadanantaraṃ krodhābhayañāṇaṃ tadanantaraṃ sakkāyadiṭṭhi vicikicchā silabbataparamāsa saṃyojanachedakāraṃ sotāpattimaggañāṇaṃ tadanantaraṃ sotāpattiphalañāṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti cattāri ariyasaccāni vipassitvā abhijānitvā punareva tilakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vipassanāñāṇaṃ uppādetvā anulomañāṇaṃ patvā tadanantaraṃ votthānañāṇaṃ tadanantaraṃ anavasesā kāmarāgabyāpādattānukāraṃ sakidāgāmimaggañāṇaṃ tadanantaraṃ sakidāgāmiphalañāṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti cattāri ariyasaccāni vipassitvā abhijānitvā punareva tilakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vipassanāñāṇaṃ uppādetvā anulomañāṇaṃ patvā tadanantaraṃ votthānañāṇaṃ tadanantaraṃ anavasesakāmarāgabyāpāducchedakāraṃ anāgāmimaggañāṇaṃ tadanantaraṃ anāgāmiphalañāṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti cattāri ariyasaccāni vipassitvā abhijānitvā punareva tilakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vipassanāñāṇaṃ uppādetvā anulomañāṇaṃ patvā tadanantaraṃ votthānañāṇaṃ tadanantaraṃ savāsana rūparāgā arūparāgā mānā uddhacca avijjā saṃyojanānaṃ niravasesapahānakāraṃ sabbaññutañāṇapaṭhaṭṭhānaṃ arahattamaggañāṇaṃ tadanantaraṃ arahattaphalañāṇaṃ tadanantaraṃ sabbaññutañāṇasaṅkhātaṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ patvā idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātaṃ idaṃ dukkhasamudayaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnaṃ idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikattaṃ idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetanti. Evaṃ tenevādiparivaṭṭena dvādasākārena suvisuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanasaṅkhātena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca cattāri ariyasaccāni passitvā abhijānitvā buddho hutvā sadevake loke samārake sabrahmake samaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccayāsi. Athassa akuppā me cetovimuttiyā ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Evaṃ ñāṇadassanaṃ udapādi so tato paraṃ tasmiṃ yeva bodhipallaṅke imaṃ udānaṃ udānesi. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakāraka-diṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi sappaṭibhāsuggappakagahakūṭaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Yadā veppātubhavanti dhammā atāpino jhāyato brāhmaṇassa athajjhakaṅkhā upāyanti sabbā yato pajānāti sahetu dhammā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho so bhagavā sakkāraṃ sauddesaṃ ekacātikaṃ anekavividhaṃ pubbe nivāsaṃ anussaritvā tañcāyeva ratiyā majjhime yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāpete anāṅgane vigatopakilese muktobhūte kammanīye ṭhite aneñca paṭṭhe sattānaṃ cutuppapātañāṇāya cittaṃ abhininnamenti. Ime vata bhonto sañcarite na samannāgatā mano duccarite na samannāgatā ariyānaṃ upavātakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikammasamāṭṭhānā te kāyassa bhetā paramaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ niriyaṃ upapannāti. Ime vā pana vata bhonto sattā kāyasucaritena samannāgatā vacīsucaritena samannāgatā manosucaritena samannāgatā ariyānaṃ anupavātakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikammasamāṭṭhānā te kāyassa bhetā paramaraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannāti. Iti dīpena cakkhunā visuddhena atikkanntvā mānussakena satte phasitvā ca vamāne upapajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe duppanne sugate duggate yathākammūpakesate pacānitvā tassāyeva rattiyā majjhime yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅkane vigatupakilese mutubhūte kammanīye ṭhite aneñjapatte āsavānaṃ khayañāṇāya vipassanācittaṃ abhininnāmentu avijjāpaccayā saṅkhārā saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ Nibbānapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇa soka dukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassā kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhado nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Sabbe vata bhonto saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe saṅkhārā anattāti. Evaṃ punapunaṃ paccayā kārajānanacittā pubbakaṃ tilakkhaṇavipassanaṃ mahāvajirañāṇasaṅkhātaṃ vipassanāñāṇaṃ uppādetvā anulomañāṇaṃ patvā tadanantaraṃ gotrabhuñāṇaṃ tadanantaraṃ sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbataparāmāsa Sāsanaññocanucchedakāraṃ sotāpattimaggañāṇaṃ tadanantaraṃ sotāpattiphalañāṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggaye aññena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti cattāri ariyasaccāni passitvā abhijānitvā punareva tilakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vipassanāñāṇaṃ uppādetvā anulomañāṇaṃ patvā tadanantaraṃ votānañāṇaṃ tadanantaraṃ anavasesā kāmarāgabyāpādattānukāraṃ sakidāgāmimaggañāṇaṃ tadanantaraṃ sakidāgāmiphalañāṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti cattāri ariyasaccāni passitvā abhijānitvā va tilakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vipassanāñāṇaṃ uppādetvā anulomañāṇaṃ patvā tadanantaraṃ votānañāṇaṃ tadanantaraṃ anavasesakāmarāgabyāpāducchedakāraṃ anāgāmimaggañāṇaṃ tadanantaraṃ anāgāmiphalañāṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti cattāri ariyasaccāni passitvā punarev Tilakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vipassanāñāṇaṃ uppādetvā anulomañāṇaṃ patvā tadanantaraṃ votthānañāṇaṃ tadanantaraṃ savāsanarūparāga arūparāga māna uddhacca avijjā saṃyojanānaṃ niravasesapahānakāraṃ sabbaññutañāṇapadatthānaṃ arahattamaggañāṇaṃ tadanantaraṃ arahattaphalañāṇaṃ tadanantaraṃ sabbaññutañāṇasaṅkhātaṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ patvā idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātaṃ idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnaṃ idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikataṃ idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ taṃ kho panidaṃ dhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetanti. Evaṃ tenevādiparivattena dvādasākārena suvisuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanasaṅkhātena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca cattāri ariyasaccāni passitva abhijānitvā buddho hotva sadevake loke samārake sabrahmake samaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho upajjhāyā athassa akuppā me cetovimuttiyā ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Evaṃ ñāṇadassanaṃ udapādi. Sotato ekasmiṃ yeva bodhipallaṅke imaṃ udānaṃ udanesi: Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi sappaṭibhāsu gabbhakā gahakūṭaṃ visaṃ visaṅkhārakataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Yadā veppato bhavanti dhammā atapino jhāyāto brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vūpayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ catusaccaṃ pakāsesi vandāmi taṃ mahāvīraṃ. Etena saccavajjena sabbe mārā palāyantu sabbe upaddavā vinassantu sabbe antarāyā vinassantu rogā vūpasamantu no. Atha kho so bhagavā taṃsāvarattiyā yeva pacchimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ sādhukaṃ manasā akāsi. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇasokaparidevadukkhādomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya dveyya asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhādomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Anekā jāti saṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi sappaṭibhāsuggappakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhārakataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Yadā vippado bhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tindāti mārasenaṃ suriyo va obhāseyyamantalikkhanti. Yo brāhmaṇo pahitappāpadhammo nihuhuṅko nikassāvo yattato vedantā kuvussitabbrahmacariyo dhammena so brāhmaṇo brahmavādaṃ vateyya yassusatā natthi kohiñci loke sukho viveko tuṭṭhassa suttadhammassa paccato abyāpajjhaṃ sukhaṃ loke pāṇabhūtesu saṃyamo sukhā virāgatā loke kāmānaṃ samatikkhammā asmiṃ manasā yo vinayo etaṃ ve paramaṃ sukhaṃ sabbabhibhū sabbavidūhamasmiṃ sabbesu dhammesu anuparito sabbañca bhūtānaṅkhaye vimutto sayaṃ abhiññāya gamuti seyyaṃ na me ācariyo atthi sati so me na vijjati sadeva kasmiṃ lokasmiṃ na me paṭipukkalo ahaṃ arahā loke ahaṃ satthā anuttaro eko mi sammāsambuddho sīdhibhūtosmiṃ dhammacakkaṃ pavattituṃ gacchāmi kāsīnaṃ puraṃ andhabhūtasmiṃ lokasmiṃ ahañci amatātutrabhiññāto tvaṃ āvuso paṭipajānāsīti arahāsi anantajinoti māti sāve jinā hoti ye patā āsavakkhāyaṃ cittā me pāpakā dhammo tasmāhaṃ upakacinoti. Yo so bhagavā anantañāṇo karuṇākaro dīpaṅkarassa pādamūle laddhabyākaraṇo kappasatasahassādhikāni cattāri asaṅkheyyāni samatiṃ sapāramīyo pūretvā sabbaññutaṃ patto loke buddho cāto tassa guṇaṃ anantakaṃ padaṃ namāmihaṃ. Yo so bhagavā buddho cāto tassa guṇā anantakā sabbe guṇā to buddharūpamhi tātino yatā sabbaññutaṃ patto tassa ñāṇaṃ anantakaṃ taṃ sabbaṃ buddharūpamhi tiṭṭhato yāva sāsanaṃ pañcavassasahassanī paṭisambhidā ñāṇāni ca asādhāraṇāni ca catuvesārajjañāṇaṃ catucattāḷīsa ñāṇaṃ vatthusatasataṭṭhikā sabbe ñāṇā samuhanto buddharūpamhi tātino sīlaṃ samādhi karuṇā vimutto ca anantakā sabbe te Iti buddharūpaṃ niṭṭhitatu yāva sāsanaṃ. Yathā bodhimhi sattahetuṃ dhammaṃ samanussarī so dhammo buddharūpaṃ niṭṭhitatu yāva sāsanaṃ. Yathā ca sabbaññu buddho akāsi pāṭihāriyaṃ devānaṃ gaṅgacchetāya taṃ bimbe tiṭṭhatu sadā. Yo so animissacetiyaṃ akāsi abhipūjituṃ pallaṅkaṃ bodhirukkhañca taṃ guṇaṃ buddharūpamhi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ. Caṅkame caṅkamantassa yaṃ guṇaṃ vicanti tathā taṃ guṇaṃ buddharūpamhi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ. Ratanakhare sattahe abhidhammaṃ anusariye na ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhatu buddharūpake yaṃ. Ajjapārāṇiko rukkhamūlamhi sattahe yaṃ guṇaṃ vicati tathāhaṃ taṃ guṇaṃ buddharūpamhi tiṭṭhatu yāva sāsanaṃ. Puna katvā ajjapālaṃ nisīditvā adesituṃ cittaṃ upādayi buddho dhammakkhandho asesato taṃ sabbaṃ dhammakkhandhampi tiṭṭhatu buddharūpake. Bārāṇasīmhi gacchanto dhammacakkaṃ adesayi yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhatu buddharūpake. Migadāye vassāvāsaṃ vasanto yassa ātike te sahāye pabbajāpetvā arahattamadassī so yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhatu buddharūpake. Kappasike vanasaṇḍe bhaddavakke sahāyake tametvāna pabbajitva arahattamadassī so yena sukhino katvā accheraṃ pāṭihāriyaṃ katvāna jātire tatthavinetvā kassapāṭike te pāṭike parivāre pabbājetvā arahattamadassiso yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpake. Tathāpi bhagavā katvā rājagahaṃ upāgami rājubiyāne vasitvā so akāsi dhammamuttamaṃ so dhammo buddharūpamhi tiṭṭhato buddharūpake yāva sāsanā. Aññe ca bimbisārañca pāpetvā paṭhamaṃ balaṃ yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhato buddharūpake. Kapilavatthumhi katvāna tametuṃ ñātake jane akāsi attano kiccaṃ nisīdi sīhassāyane pasīdetvā ñātake buddho abbhū katvāna bhetale caṅkamaṃ tathāmāpesi visuddhaṃ ratanamayaṃ yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhato buddharūpake. Āgantvā so mahāthero āpucchi buddhacaritaṃ tassa dhammaṃ adesesi cariyaṃ nāma piṭakaṃ yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhato buddharūpake. Udaritvāna gaṇanhā nisīdi varaāsane tameti ñātake sabbe sotthinno iti ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpamhi tiṭṭhato yāva sāsanā. Tadā so poggalavaṃsaṃ ārabbhitvā adesayi mahāvessantaraṃ nāma jātakaṃ varadesanaṃ yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhato buddharūpake. Puna katvā rājagahaṃ raṭṭhivane vasi tadā patiṭṭhāpeti sutattaṃ paṭhamabalamuttame yena ñāṇena tiṭṭhato buddharūpake tathā so sāvatthiṃ gantvā tassa jetavanaṃ adāsi paṭiggahetvā ārāmaṃ dhammaṃ desesi. Cakkhumā yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhato buddharūpake yathā akāsi bhagavā yamakapāṭihāriyaṃ kalambarukkhamūlamhi vassanto diṭṭhiye ca parājito yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhato buddharūpake pāṭiheḷāvasānamhi vassanto tiṭṭhasāraye abhidhammaṃ adesayi devānaṃ mātuyāpi ca yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ tiṭṭhato buddharūpake yāva sāsane uttaraṃ devalokamhā sopāne ratanāye pūjito devabhummehi saṅkhasanakaraṃ tathā lokavivarananāmā accharaṃ pāṭihāriyaṃ dassesi ñāṇatejena devasaṅghe samanusse yena ñāṇena taṃ ñāṇaṃ buddharūpe patiṭṭhato pañcacattāḷīsavassāni yattha jājantunaṃ yaṃ yaṃ dhammamadesayī sattha so sabbo buddhapāṇi tiṭṭhato yāva sāsanaṃ yathā yathā tathā tathā yattha jājantunaṃ yaṃ yaṃ sukhāya ca hitāya ca dhammaṃ adesayi satthā taṃ sabbaṃ buddharūpamhi tiṭṭhato yāva sāsanaṃ akāsi buddho buddhavarakiccaṃ desesi dhammavarañca ñāṇaṃ saṃvatteti asesato vināso paradukkhaṃ akampuraṃ varaṃ anupādisesaṃ ṭhapetvā varasambuddho buddharūpaṃ sadhātukaṃ sāsanaṃ sahassañca ca atthāya devamanussānaṃ, ye devā ye ca manussā indabrahmā samārakā, sabbe te buddharūpā me rakkhantu yāva sāsanaṃ. Iti samādā eko natthi sakkatthā buddhābhise